Ramleng ummi Chin fale hna nan dam cio hna maw? A voi hnihnak KYO TV program in kan i dawn hna. Tuni hi Chin khuatlatu Pu Ni Dum i nupi Pi Ngun Khin he tonbiaruahnak caan tawite ka vun ngei ta lai. Ka pi, a hmasa bik ah na chuahkehnak konglam na kan chim kho hnga maw? Chim kho ai ka fa. Ka chuahkehnak kong cu mu ka fa. Keimah hi Longva mi ka si. Longva khua mi ka si. Longva khua ah hin ka chuak. Japan ral 41 ah khan ka chuak. Atu hi ka kum hi 79 80 chungah ka lunh peng cang. Cun cuti te cun ka ngakchia te hin ka nu nih hin ka kum li in a rak ka thih tak i mah cun ngakṭah te hi ka rak si. Cun kan pa nih cun a kan hmeipi i khiti te khin ka Hmawngtlang kan khua hi vei si Phaipha khua tlakmi si. Hmawngtlang khua tlatu hna hi ka pu kan ka pa le chung hi an si khupchawn an si. Cun cucu hna nih cun kha Tluangvak ka pa min cu Tluangvak si. Tluangvak Longva khua ah hin na fale ngakṭah hi na cawm kho hna lai lo. Mah caah cun Hmawngtlang ah hin rak i pem ve u, ra ve u, lei kan nin pek hna lai, kanmah nih kan nin thuanpiak hna lai an rak ti. Ka pa le chung nih hin Zakhar te chung, Mangphen te chung ngakchia nih cun nan thei lai lo nain upa deuh nih cun nan theih hna lai. Mangphen te chung Mangphen fapa ahcun atu ah ramkar a nung. Cun Zakhar te chungah hin cun pahnih pathum an nung i an min zong ka philh dih cang hna. Khati te khin Hmawngtla ah khan kan pa nih khan a rak kan pempi i mah ti te cun Hmawngtlang ah hin ka rak ṭhang i sianginn hmanh ka rak kai kho lo. Kei cu ngakṭah ka si i ka nu hi nu nu ei a rak si caah khan sianginn zong kha a ka kaiter duh lo. Cun ka pa le nih cun hihi Ngunkhing hi sianginn na kaiter lo ahcun na vok sum nga hi kan tlaih lai kan thah lai an rak ti an rak hro i mah ahcun a vok cu a hnamio i kha kha ruangah khan ka nu nih khin sianginn kha tangthum tiang te kha a rak ka kaiter. Tangthum tiang te ka kai ah khan cu ruangah cun Hakha holh te zong hi ka holh khawhmi si. Cuti te cun ka rak um i tangthum cu ka rak kai i a dih in ka kum 18 hrawng ah hin kha vei kha rian cu ka ṭuan. Facang kan phun, le kan fang kan ah khiti te khin kan rak um i har le fei tein kan rak um. Cuti te cun Hmawngtang ah cun kan rak ṭhang i ti te khan vei atu nan pu nih dun hi Japan ral hlan ah hin vei ah Zinan chawng ah hin rian a rak ṭuan. Zinan chawng ah cun rian a rak ṭuan ni ma cun Zinan chawng ahcun Japan Kawlram a phan cang hi khua tlung dih cang u an rak ti hna i khiti khin khua kha an rak tlung. An rak tlun tikah khan anih kha tlangval si nupi a ngei. Nupi a ngei i keimah he kan um tikah hin cun vei fapa fanu an ngeih lo caah khan aw hi ka nupi hi fa nei lo a si lai timi khan khin a rak mak i cucu keimah tu cu a fanu khan tluk ka si ko nain keimah kha ve a rak ka hal tikah khan ka pale nih khan aw kannih cu ngakṭah bangro te kan si hi hi mipa nih hin kanmah a kan veimi cu na kal lai ti a rak si. Khi tikah khan cun kei nih khan cun nungak deuh ka si cang caah khan ah tar si cang ka duh ti lo ka hei ti. Sinain Pathian khuakhan kan timi cu nangmah nawl si lo kanmah nawl si nu le pa bia cu ngai ding si an rak ti. Tuchan minung hi cu sining law ka ngai kho hna nga lo. Asinain vei E cuti si ahcun ka ti ma tete cun kan rak i ṭhit i cu kan rak i ṭhit kum cu 58 sianginn kharte kha si. Sianginn kharte hi tu hi amah ning si hnga maw hlan deuh ah hin zei maw ti cu ka thei ti lo. Sianginn kharte chungah khan mingala song cu an rak kan tuahpiak. I mah tete cun 58 a si i 50 le kum 9 kum ruk 60 kum 61 January ni hlei nili zan ah khan Hmawngtlang ah cun Hmawngtlang Kawl lei pem ding ah cun an rak khan kha si. Nan pa nih hin a ruahnak ve ahcun zeidah independent zan thengtheng i a rak chuahmi hi Hmawngtlang kan khua cu khuadawh le khuaṭha Laitlang ahcun ti a si ve caah khan ka pa le chung hi khua le ram ṭhat hi an rak duh tuk i tikhin ve kuli tlang rian hi a rak tam tuk i kuli tlang rian a tam tuk tikah khan ah ve ah Kawlram ah kanmah duh tein kan um ve lai. Hihi Khupchawn te chung an khua ah hin cun zeiti paoh si zong ah kan um kho lai lo hi. Kuli hlawh can zong kan ngei lo, phaisakor can zong kan ngei lo ti khin an rak ti. Khati te khin 58 ah kan i ṭhi i 60 kum 61 January ni hlei nili zan cucu nan pa duhnak cu zeidah a si tiah cun January nili zan hi Aung San Bu-chu Aung San nih Lualazi Mirang sinin a lak kum a si. Cucaah cun kannih zong hi Zakhar kut chungin Lualazi kan lak lai i Kawlram ah kan um ahcun kuli tlang rian zong a um lai lo i kanmah duh tein lo kan thlawh lai, kanmah duh tein kan nung lai timi kha ruahchannak kha a rak ngeihpi hna. Cucaah cun January Lualazi zan ah cun kan rak pawk. Cu zan ah cun thlacam bu tein kan pastor Caki timi hi cucu nih cun thla a kan campiak i a kal ding vialte cu tete cun mitthli he kuttlaih bu tein u le nau he ṭhen zan Lualazi zan cu a rak si. Cun ke te cun kan ra i khuamui lakah cun kuhchah phak lai i tidai an timi ah khan kan riak. Cuti te cun kan rak i thawn i Timit kan phak. Cun Timit in cun kan rak i thawn ṭhan i ve ah Hakha Lungpi an timi kha ka fale pawl nan theih ko lai. Kha khan Hakha Lungpi ah khan kan riak. Kan riak i kannih kha ngakchia a kalmi kha ve Parngen le Ngunpen an ti hna. Parngen le Khuang Iang anmah unau ngakchia hi cancan te ke i a kal kho lomi pawl kha puak ah le a har fawnmi pawl kha cun zung ngen le kio er mah hna he khan kannih nupa tu kha kio er pi um ve an annih nu pi farual he khan kannih kha motorka kha lungpi ah khan zarh khat kan cam. Cu lo vialte cu an ke tein khi ve atu Lai lam kan ti lai cu Falam in Hakha in khi hika Pamanchong khika lei te khin an ra i mah lio ahcun Kawl i a um ciami cu Thla Or pa Ngun Ting pa kan timi kha aw khakha inn ah khan an rak riak. Cu kannih cu Hakha ah cun Lungpi ah cun zarhkhat kan cam caah khan tuan ah kan i tong kho lo. Mah ti te cun kan ra i tikhin kannih kha zarhkhat hnu cun kan rak pawk i Kalimo cu kan phan. Atu lio ah cun atu bantukin ka zong um lo, cycle zong um lo, zeihmanh um lo i ka pakhat cu dakaw zarhkhat kan hngah cu cu tluk in a har. Na ti te cun kan rak i tong i kha hin cun kan i ṭhum. Hika hin kukupin pahnih um i kukupin tang te ahcun kan i ṭhum i cun mah ti te cun buk te cu kan i tom cio hna i kha lio chan ahcun hmanthlak le zeiti zong kha kan fim lo i kan thei lo i va thei u si law khi tiang tiang zong kha atu ah hin ka lung ah hin a chuak. Ei kha lio caan kan tuanbia te kha kan va kan va ti khawh lomi te kha timi hi tampi ka ngeih ko nain zeihmanh kan rak si lo i kukupin tang te ahcun kan rak i ṭhum i ti te khan thla kan cam. Cun thlacam bu tein cuka cun kan um i buk te cu kan i tawm cio i khakha Bu kan i tawm hnu khan cun khika Kawl khua ahcun ee kan pa cu vei mi cheukhat nih cun amah hi Kawl holh a thiam lomi a kalpi ti zong nan ruah lai. Asinain zinan chungah Japan hlan ah a rak um ciami a si caah khan Kawl holh cu chim hau loin a thiammi si. Cucaah cun ve Ukṭha Santheih sinah cun an va kal i khiti te khin aw um mu um mu ti si. Mah cun kha kan um kan um i minung inn hra kan si i himi artlang tein kan inn hui hi Suicin nu inn tiang khi khi chungah khan uk pahra te cu kan tawm i khiti te khin kan rak um. Cun cu hnu cun ve kan rak um i khi Ukṭha Santhaih le pakhat cu ho ti a tlangpi pa kha a min ka philh. Cu cu he cun an ra i kha nan um khawh ko. Cun mideng kan hal lai i mideng nih inn hmun le zeizong vialte cu an tuahpiak te hna lai ti kha rak si. Mah ti te cun kan rak um i Mangnem pa te inn hmun kha kanmah hmun si khe kan um hmasa nak mi. Cun mah hi lo in kan tuah ahcun nan a hika lei deuh ah hi tipi chawng kha ti than si cu mu. Tipi chawng ah khan ti kan rak than khi ka lei pin khi hika ti kan rak than mi cu a har ngai cu. Mah ti te cun ti than ruah ah te cun hika lei ah hin kan rak i thawn kan rak i thawn i lamthlang ummi zong um ti loin hika lei deuh ah hin kan rak i thawn dih kanmah pawl hi. Titi te cun kan rak um. Atu i ka lung aa lawm bikmi Pathian sin i kaa lawmh bikmi cu a hnu bik ah a hlan tuanbia cu kan chim ahcun cauk hman ṭial ahcun a dih lai lo i cucaah cun a biapi deuh khin ka chim i atu i kaa lawmh bikmi cu Cia fale pawl hi tluk i Pathian nih thluachuah an pekmi hna ramchung ramleng hiti tein kuli hlawh va si ko nain hiti tein fimnak he nan ṭhang, hngalhnak he nan ṭhanmi zong hi pupa i an thlacamnak hi a si men lai timi hi ka ruah. Hi thla ka cam ah hin ka ṭap zungzal kei cu aw Pathian hi tluk in maw na kan dawt ko. Hi tluk a kan dawmi kan Pathian hi kan fale nih hin an in thei hnga maw? Kan fale nih hin aw Bawipa thawng in hi tluk in kan um timi hi an thei hnga maw ka ti. Cun cucu an theihnak ding le Bawipa an theihnak ding le khua an ruah thiamnak ding le ca an thiamnak ding caah hin a zungzal in thla ka cam peng. Cun ramleng i kuli hlawhmi ca zongah hin thla hi ka cam zungzal. Mah caah cun tu hi atu nai i khua vete nih hman an thlakmi te hna kha ya hlan lio kan buk te kha ka va zoh, atu kan khua ka zoh ai an lam ning le an vei ning ka ruah tikah hin aya aa thlau tuk cang i van le vawlei tluk in aa thlau cang i maw Pathian hi tluk in maw na kan dawt, hi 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 tluk na kan dawtmi hi a chung i ummi pawl nih teh zeitindah kan ruah hnga? Zeitindah kan va um hnga? Kan inn kip ah hin ramdang in tangka an kan kuat i kan hmang ti lawng hi maw kan ruah hnga? A khi zong khi Bawipa thluachuah a si. Israel miphun kha Izipt ram i sal an canmi kha Bawipa nih thluachuah a pek duh hna caah khan sal kha an va cang. Cucaah cun kanmah zong ramdang ah sal ah kan va tang. Kan va ṭuan heh tiah sal rian kan va ṭuan, an va ṭuan dih. Sianginn kai lo hmanh te khin mi cheukhat cu an fale kha khika lei kha an kalter hna i atu ah khuaram ka zoh i ka inn in cun ka hmu lo nain hman an vun thlak tikah khan cun aye ka ti ka ngeih hi a chia tuk i ka lawm tuk hringhran. Mah caah cun e ka fale hi tluk in ramchung ramleng ummi vialte Pathian thluachuah kan dawtmi hi Pathian nih thluachuah kan pe chin ko seh. Hi ca ti ahcun kannih hi ka chim hmasa bantukin mi sifak mi rethei atu kan umka hrawnghrang hna hi cu khika Kan meh hi zeidah a si? Anhling. Meh kan eimi hi anhling. Cun khika tang zizu kan timi tang tangtabua chung i ummi khi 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 hna khi a va si i mah cun zarhkhat ah voikhat hi anhling kan va lawh lengmang pekhang ah hin. Cun Kawl nih zei an kan ti dah? Chin poh di pohmah khu pian la pian di cu an kan ti. Kha zong kha Bawipa nih thluachuah a kan pek duh caah a si. An hling hang te kan in, fatiak he kan chuan, meh zong ah kan i meh, ti hang zong ah kan din. Cucun thinmah di, pohmah di an ka timi zong kha Pathian thluachuah an kan pekmi si. Tu ka ruah tikah hin cun ee kha lio can kong kha ti hin ka va ruah i ka ngeih zong hi a chia, ka lung zong hi aa lawm tuk. Cucaah cun ka fale ee ka chim khawh tawk cu cu vial cu siseh la mu. Aw kaa lawm tuk hringhran.